Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Jonge poeskes. Goh, Bear Boeloe, wat, wat leuk! Jonge poeskes. Ja, dy Janny. Hoe krijt se it altyd wer foar mekoar? Ropt Sipke optein. Eh, no, eh, tsja, Sipke, it is Piter de Boarre, hè? Snapst wol, bedoel ik. Eh, no ja, ik wol dy noch wol in kear útlizze, hear, mar no... Ja, dat wit ik ommers wol, Bear Boeloe. Fan Piter de Boarre en de Earrebarre en sa. Mompelet Bear Boeloe. Oh, oh, oh ja, fan de Earrebarre en sa. As er thúskomt, dûkt Bear Boeloe earst mar ris yn 'e kast. Lekkere waarme tekkens. Ah, dat sil Janny wol fijn fine. De poeskes meie it net kâld krije. Op syn teannen kin er der krekt by. En, en in doaze moat der ek komme. Nou, dêr kin de tekken noch moai yn. Oh, wat sil Janny opsjen? Efkes letter stiet de doaze mei in moaie rôze tekken al klear. No, dat is klear. No kinne de poeskes wol komme, tinkt my. Miauw, Bear Boeloe. Wêr bisto dochs hieltyd mei dwaande? Miauw. Seit Janny as se Bear Boeloe syn sliepkeamer yn rint. Ha, Janny, dêr bist al. No, sjong mar ris op it bêd. Ik bin der klear foar, hear. Miauw, wêr hast it oer, Bear Boeloe? Wêr bist klear foar? No, sjoch dan, Janny. Op myn bêd. In grutte, grize doaze. En in lekkere, waarme tekken. Miauw, de poeskes. Och ja, wat binne se leaf en lyts. En wat lizze se lekker te sliepen, miauw. En do witst wer ris fan neat, seker? No sjocht Bear Boeloe ferheard op. Hoe bedoelst? Miauw, domme bear. De poeskes binne der al. Ik ha se al krigen. Ik soe it dy even ophelje om se te besjen. Miauw. Dy Janny, se hat de poeskes al krigen. Leuk, hè? Mar wêr soe se se ferstoppe hawwe? Moarn mar wer sjen. Hè? Lekker sliepe.